Hallo, waut es daut vondoag? Wie aul dee, waut et seenen, von wua emma jie sent, waut emma jie doonen. Ekj frei mie emma wada fa Gott sien Wuat, daut to seenen, daut to studieren, daut to kjikjen, woo Gott daut erschaufen haft un woo wie kjennen jerat woaren. Un daut wie kjennen seenen, daut wie kjennen werkjlich jerat sennen, daut wie nich bloos veleicht jerat sent. Un ekj räd doa opp een Video von, daut wie nich kjennen eemol een Christ sennen, eemol nich. Un ekj mucht hia un soo een bät kjikjen un junt een poa Varzen väaläsen, waut daut hia un soo krakjt sajen deit. Dit es Johanes 3. Ieeschtens woa ekj von 16 aunfangen. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Aul dee, dee aun am jleewden, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Okay, hia rät et von aul dee, dee aun am jleewen, aul dee, waut aun am jleewen, daut eewje Läwen haben. Un wua ekj von een aundret Video von räden deed, daut wia uk von Jleewen, oba Jleewen von Hoaten. Nich bloos bowen opp met Menschen meträden, oba uk, wan dee von waut räden, von daut Wuat räden un eena oba nuscht von daut weet, waut dee doa äwahaupt rät, oba eena läst doaräwa nich. Sent Menschen, dee läsen nich un dee jleewen dan uk bloos met, daut es bloos Koppjleewen sent, es daut. Uk bloos meträden, waut dee sajen. Soo. Dan woa wie mol Varsch 17. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Soo, wan wie noch nich fa Jesus läwen, dan, un wan wie noch nich em Gloowen läwen, wan wie noch nich von nieem jebuaren sent, dan läw wie noch emma en de Welt. Daut es nich, daut wie dan nu en Spania sent, en Enjlanda, ooda waut emma. Wan wie nu uk en Dietscha sent, oba wie nie jebuaren sent, dan sent wie uk Gott siene Kjinja. Un doa sent Menschen, dee räden von, du motst reed sennen. Daut es mie interessaunt. Prädjasch, sea väle Prädjasch. Du motst reed sennen, wan Jesus kjemt. Wan wie von nieem jebuaren sent, dan sent wie reed, dan mott wie nich reed sennen. Wan du nich von nieem jebuaren best, dan motst du reed sennen. Ekj sie reed. Wie woaren mol Varsch 18 läsen. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Hia rät et uk wada von Gloowen un von sienen eensjen Sän, wie motten daut jleewen. Un wie jleewen, wiels wie nich seenen. Wan wie werkjlich von nieem jebuaren sent, dan jleew wie, wiels wie nich seenen. Nu well ekj mol Varsch 19. Un daut rajchte Uadeel es dit, daut Licht kjemt en de Welt nenn, oba de Menschen haben daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren vom Diestren. Ekj jleew, daut Dinkj es dit, daut ekj mie verhäa seenen deed. Ekj well mie nich werkjlich bekjanen, daut ekj een groota Sinda wia. Ekj well bloos soo groot wieda läwen, dan wudd je daut aul aula woaren, wudd je daut aul aula passieren, un daut es nich soo. Du brukst daut nich gonen un prachren un wan Mensch well, ekj kaun well, oba wie kjennen Gott froagen om Vejäwunk, oba daut mott iernstlich sennen. Un von Hoaten, aus hee well ons halpen un aus hee well onse Sinden vejäwen well. Daut es daut eensje, waut wie kjennen doonen, om jerat to woaren. Kjikj mol, doa sent sea, sea, sea väle Kjoakjen. Sea väle Kjoakjen. Oba eena weet nich krakjt. Dee lieren, interessaunt, mau daut sent eenwäajes. Waut see lieren, daut es dit von de Taufe. Wan, ekj meen, von daut Owentmol. Daut jeit no de Taufe han uk. Waut see Kjoakjen lieren, daut es dit, wan du noch nich jetauft best em Gloowen, noch nich jedeept best, dan kaust du nich daut Owentmol nämen. Un wan du noch nich Jlied best en äare Kjoakj, dan kaust du nich daut Owentmol nämen. Well, ekj vesto de Bibel es dit. Wan wie een Jlied sent, eent von Jesus siene Jlieda, dan sent wie jetauft. Dan sent wie jestampelt. Dan sent wie Gott siene Kjinja, Gott siene Schop. Gott pausst siene Schop opp. Un wiels daut hia en Varsch 17 räden deit von, wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om de Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kaun jerat woaren. Well, dit es kloa to hieren. Wie kjennen jerat woaren. Hee es nich jekomen, de Welt to rechten, om de Welt seelich to moaken. Wie kjennen seelich woaren. Un ekj mucht hia soo noch een Varsch läsen von, dit Kapitel 5, Varsch 24. Johanes Kapitel 5, Varsch 24 sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft eewjet Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen." Wow. Dit hieet sikj mie hia soo bloos sea scheen. Es vom Doot toom Läwen jekomen, wiels wie wieren ieescht doot, aus wie nich aun Jesus jleewden. Nu ha wie eewjet Läwen. Nu läw wie fa emma. Un ons Kjarpa uk langsom vefault, oba wie läwen fa emma. Un ekj frei mie, daut wie kjennen fa emma läwen un daut Gott sien Wuat haft ons eewjet Läwen jejäft. Un ekj mucht die uk Moot toospräakjen. Wan du daut noch nich jedonen hast, dan wudd ekj daut doonen, wan ekj en diene Städ wia. Nu well ekj hia soo noch räden von Johanes Kapitel 10, Varsch 17, wua ekj mott jlikj auntofangen. Miene Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un dee komen mie hinjaraun. Wow. Weet wie, waut de Hoad es? Daut es Jesus. Jesus es de Hoad un wie sent de Schop. Varsch 28. Un ekj jäw an eewjet Läwen, un see woaren niemols omkomen, un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Well, waut meent daut, wan hee sajcht, kjeena kaun dee ut miene Henj rieten? Daut meent kjeena, daut meent werkjlich kjeena. Un dit es, wua ekj met von räden well, wua ekj dän aundren Audio räden deed von, daut wie kjennen nich nu vondoag Gott sien Kjint sennen, morjen nich. Soo, hia sajcht daut, wan wie eemol Gott siene Kjinja sent, wie jestampelt sent von dän Heiljen Jeist, dan sent wie Gott siene Kjinja. Dan sent wie nich mea nich Gott siene Kjinja. Varsch 29. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules, un kjeena kaun mien Voda dee ut de Henj rieten. Well, daut es hia un daut es eent. Jesus un Gott, daut es eent. Dee kjennen nich Jesus un nich Gott dee ut de Henj rieten. Dit es een bät waut ekj junt soo well metdeelen. Un ekj mucht bloos, daut wie Gott sien Wuat rajcht vestonen kjennen un daut rajcht, daut hee ons woat de Wieed jäwen, waut wie sellen räden, un daut wie kjennen daut rajchte räden, un daut wie ons 100 Prozent secha sent, daut wie seenen daut Jesus woat irjent een Dach, irjent eene Stund, dan sent wie hia wajch un ekj hab ons bloos tofräd. Dankscheen, ekj wensch junt aul daut Baste un Gott sien Säajen. Gott es met ons.